Cúde ibáre keéngorí añára tabái goríyum, ibáre keéngorí añára dobon goríyum, ekkeda mosúsor maze bekkún duñrodde, zedúkun elóm foijjé de, elómdar manúic ókkol asé, e manúic iíne ARSAr jomaat keéngorí añára tabá gorí félaiyum, añára itará duñrodde bana ekkánor uore añára aziya bout din foijjonto gorídde, hóbor iín saidde. E foijjonto yó zedúkun manúic asé, aziya ki elómdar, ki mastor sáb, ki moloi sáb, zedúkun manúic ókkol asé, honó uggúa maincór mukottí no fúnilam de ARSAr jomaattua ze manúiccúa Arkanor zobinor maze mehénnot gorér, e manúic ínoré tuáñra sína bazai loó na. Arkanor zobin keéngorí gorédde, keéngorí añárar Arkanor zobinor mosola hól óde, iín tuáñra zará baár decór maze báiyain ókkol duñrór, tuáñra e foijjonto duñitte duñitte zodi tuáñrar hóiyat no, tuáñrar fissán ibá no, aró zodi sair fissán gúroiyó, añárar Arkanor zobinor mosola yián hól óibo de héndilla deká no zar. Kiyólla aziya zedúkun elómdar namor maze manúic ókkol tuáñra thai gola diliyoré baár decór maze añára Arkanolla duñrir, Arkanolla duñrir, Arkanolla duñrir, Arkanolla duñrir. Ze kafere musolmanoré tabá goríbolla buli saádde, héçe hé kaferoré doroza bajaiyóre tuáñra hé kaferoré tuáñra de asé aziya bisar dito zaile tará bisar fúnibo né? Aziya ki RU buli, ki Army sim buli, hone ki gorí faijjó? Asai aziya añára ende Muhammod Nuror tarik gorí diri. Army simor director Muhammod Nuror tarik gorí diri. Muhammod Nure gorí faijjé ki? Hotá hoiyóre dec azad gorí fare? Ki gorí faijjé, ki goijjé? Aziya RU Wakaruddin foijjonto óite, aziya ite Rezauddin foijjonto óite, zedúkun héndilla añárar agor agor tonzim ókkol goijjé de, murubbiyan agor de manúic ín foijjonto óite, Arkanor zobinolla buli ki ekkán gorí faijjó tuáñra? Duñró, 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 Arkanolla buli añára zan di félir, eén gorír, eén gorír, eén gorór. Tuáñra ki ekkán gorí faijjó? Ki ekkán notija niyalai faijjó? Aziya héndilla honó keda zin rifujir kemfor maze hodúkun moloir namot ar de mastoror namor maze háite háite dhain boni giyé de hodúkun manúic decót tulóti hái hái aiccé de manúic. Tuáñra tonzim goijjó de, tonzim ín zodi les goille ek dinor maze fúrai faribó né? Tuáñra tonzim goijjó de hín, e foijjonto tonzim gorá roiyó de, tuáñra ki ekkán notija niyalai faijjó decólla buli? Aziya gom ók hóraf ók, tuáñrare báiyain honikiyóre aziya honó bodnami gorí hoiddé no báiyain ókkol. Aziya ekkán buzíballa buli Allaye de asé añáráre buzíbar maada híyan Allaye douk, Allaye de asé añáráre hóraf bebár no gorí, gom bebár loiyóre de asé añáráre hotábattára hoiyóre kessú etminani dibálla buli óre añára saidde honikiyóre aziya honó dilor bútotti háñsorot fiyon goríyóre hotá hoiddé no añára. Te yíanolla hoiddé tuáñra ze uggúa manúic aziya rifujir kemfor maze ezonore ezone bana cúde gail dóradde hotá hoódde manúic ín asó. Tuáñra e manúic íne aziya zedúkun baáre duñródde manúic asé, uggúa tonzim ARSA buli hoiyóre ze tonzimmuá laimmé, e tonzimmuár honó din zodi tuáñra ARSA buli hoiyóre añára ARSAr jomaatore añára kessú de asé bála ekkán mocora dide héen hoi honó uggúa murubbi goródde maincé ziín foicálla duñródde hás gorí híin nor hotá hoiddé. Uggúa ARSAr zomit zibá jomaat asé, ibáre añára ekkán mocora di diya héen hoiyé de honódin asé né? Zodi ARSAr jomaat ibá no tákito, aziya añárar Arkanor zobinor maze añárar hálot tán ki óito de yían tuáñra hoi faro na? Ze Moge nizor Arkanor zobin kobza goríbolla buli saádde zagar maze zodi ARSAr jomaator ibár ekkán itarar uore, itarar ekkán dor yián zodi no tákito, itarar dóñk ibá zodi Mogor uore no tákito, Moge musolmanore ki goitto de yían tuáñra zano de hotá bekkúne. Aziya hé ARSAre tuáñra de asé uggúa ARSAr jomaator cúde nam dóitte tuáñrattú gaa dúiyore dóra foribó fán, héndilla musolmanor dinottú duniya loi zai foribó fán, héndilla goríyore tuáñra hodúkun taráre híngsa nozore soódde. Tuáñra ki goríba de yían hoó na, tuáñra ki goríba de? Elóti zodi tonzim bañdí bañdí, tonzim bañdí bañdí zodi aró fañs fissán zodi tonzim bañdé yó, tuáñra ki gorí faribá? Aziya yían maze rifujir kemfottí aziya dui tin dinor hóbor ekkán duñre diya zibá guitta mikká gorí óre udóngor uggúa Moloi Soidullah né ki nang hoó de yá buijjé yá. Añáráre, añára zobinor passport loi, añára zobinor de asé power loi, añára bidecór maze zaiyum de, añára zobinor passport loi óre de asé hétti banaile, hátti banabi de tui? Moloi Soidullare hoóidde, tui hátti banabi de? Passport hátti banabi de tui, tor beritti banabi de náki tor fuaindotti banabi de, hátti banabi de? Ar zibá uggúa Repartition olla buli óre duñredde aziya Bangla hókumot óite tuáñra ziín fañsinna guruf asé, iín óite duñredde, háli goródde. Aziya no Moge kobza gorí faijje, no Bormaye kobza gorí faijje añárar dec ián. Tuáñra de repartition olla buli duñror, iínor nam dóri dóri duñror, hare loi, har matát maze tuáñra decót zaiba de. Toi báiyain ókkol, bekkúnore ekkán buzíbella hotá hoóidde, añárar decór mosola eddúr hóraf no, zendilla Mog, zendilla ek kathá alliance óre tará zendilla goríyore, zedúkun bezati koum asé, iín bekkún alliance óre uggúa amiror matát maze tará zendilla gorér, aziya zodi tuáñra báiyain ókkol zedúkun asó, aijja ki elómdaror namor maze mastor buli hoór, ze moloi ókkol buli hoór, zará senior decór maze de asé, foicáwala asé, senior senior foicáwala, iín bekkúne ek kathá óiyore zodi añára decólla zodi bába sinta gorí, ARSA re bukot uzaliyore zodi aijja añára decór maze lamitam, añára decór mosola etodine hól ói zaito, etodin no laito añára decór maze. Ehón enti moloi Iliya ziba asé, iba kessú hotábattá hoiye, iín no fúni zo tuáñra. Buijjó né? Añára decór maze bekkún ek kathá óiyore tuáñra ti zairi gorá foré de hín ti zairi goró, zará ti cúwa hísabe gorá foré híne cúwa hísabe baáre duñro. Aziya zodi uggúa jamaatore zodi bol diyore zodi tuáñra goittá, aziya añára dec are dhoil ói zaito goi. Añára decór mosola héddur no, añára decór maze ziín gorér, aziya ziín Cótor maze, Sanduaingor maze, aziya ziín eçé Aikkafor maze, Konajuaingor maze ziín ókkol mamla gorér, híinor maze piliniya de gari gura loiyore ziín trang loiyore gorí farer, híine gorí, gail gorí farer. De añárar Arkanor zobin ziyán asé, yíanor maze ekela iín beci ani eta añára decór Arkanor zobinor maze zeddúr añárar eriya asé, eriya, iín zaga iínor hálot de asé, iínor maze no trang gari kessú gorí faribó, no piline kessú gorí faribó, no fanir laine kessú gorí faribó, honíkka kessú gorí no faribó. Iínor maze girilla zongor maze iín endilla ekkán cúbida zaga de, kiyá añára furikkár ottót foijjonto óite añára iínor maze duñri duñri aiyédde zaga. Tóile añára decór maze agor agor ottór maze yó héndilla añárar ódode zará manúic ókkol asé, hín bout tonzim ókkole bout héndilla guzoran goijjé. Aziya tuáñra hoóde eçé aró ki gorédde? Hoóde ARSAr tonzim zibá asé, Háfez Ataullaye dec báinge, ite uçíyore hoóde maiyafuain zena goijjé, beci házar házar añárar dóri dito hoilé hín zará hoduggún moloir namor maze manúic asé. Báiyain ókkol, iín hono añára zani de no, corar mamla, hoóde neka muta goré de bóle Háfez Ataullaye ze bonnagi migi iín eçé bana Saudi, Saudi Arobor maze añára fúnilam. Iín añára boiçókor maze hotá hoóde ki neka muta gorí, e raitor maze fottí raitot fottí háttat biya goilló de bóle. Baade de asé okulti, Nakaindongor ekulti uggúa, ARSAr ekkán baca taca majil de héçe bóle, 700 na 800 burká faiye maiyafuaindor zena goijjé de bóle, neka muta gorí gorí zena goijjé de, endilla hodún hotábattá fúnilam. Ek oza tuúma lagóiye óile, ARSAr jamaat ibá mumika keéngorí zaibo, tobo Allar rahámot asé ibár uore báiyain ókkol. Zedúkkun añára anfora manúic ókkol asé, iíne ARSAr jamaat ibáre ekkán kessú hotábattá bol dilé yó farer, itará kessú foicá gorí loiyóre bol dilé yó farer, bol der, endilla der de hín hondin. Yiánti zaiyóre uár maze gari bára dibálla foicá nai de hín ARSAr tonzimor maze duñrodde ze manúic hín asé, Allaye rahám gorouk. Ar tuáñra zará elómdaror namor maze manúic ókkol asó, moloi mastor zedúkkun asó, riyazi foicáwala asó, tuáñra de ekkán nizoré nize uggúa murubbi goríbella, murubbi ana goríbella, tuáñra nize baade fath goríbella bóli duñrodde zagar uore. Tuáñra zodi tuáñrare pablike zodi zedúkkun decóitta manúic asé, tuáñra taráre zodi tuáñrare ador no goillé, tuáñrare saport no goillé, tuáñra haré loi goríba de eçé? Tuáñra ziín duñro, tuáñra zodi feçolla bóli no goittá, tuáñra haré loi duñrodde? Agor ottór maze añárar zibá mastor Tungin asé, ibáre zendilla maincé berai dóijjil. ARSA alekinore zendilla berai dóijjil maincé ador goijjil, zibá añárar mastor Tungin asé, ibáre héndilla ador goijjil. Montor fisotti fisotti ibár ettót ita boni giyé de, ibár ettót zohor boni giyé de, zibá mastor Tungin buli hoór, ibár ettót zohor boni giyé de, Arkanor zobinor zedúkkun pablik asé, iínottú ibá zettót zendilla zohor boni giyé, duniyair maze ar kessú ói no fare. Montor ki baade somaze hoçé bisá dor goijjé tui? Haré bisá dor goijjé? Duniyair maze maran maze tuñí mor dec lo, mor azadi yián lo, mor dec yián de asé tor zagat tui lo, héen hoó zetukkún no faro, etukkún añárar decór mosola hól goríbar kessú nai. Noóile añárar decór mosola, añárar decór azadi loite honó mamla de no de. Allaye de asé hoói faribá, duri fori giyói, Allaye de asé zaibálla ekkán cúzuk honái, endilla mouka maze fori giyói de, noóile honó din no din Allaye de asé endilla óito buli beci manúic asé, manúic bekkún mojburani fori giyói, endilla óde. Aziya tuáñra zedukkún manúic ókkol asó, tuáñra zodi ARSAre ekkán ador gorí sina bazai loi bekkún zar zar hísabe tete zodi aijja Bangladecótti faro, Australiatti faro, Malaysiatti faro, Thailandotti faro, Saudiatti faro, Indiatti faro, tuáñra zodi mokadem, zedún kafer zati Arkanor zobinor maze faraiyóre musolman mailló, aziya Bangladecór Samua Mog zedún asé, iín bekkún óni baade cóttu goli goliyóre musolmanore zena goilló de, e maiyafuaindóre ottisar goilló de, híin de, musolmanore haçiló de, mariló de, bekkún baade cóttu zai zaiyóre noni héndilla añárar musolmanottú ki gorá foittó? Musolmanottú aijja añára ki gorá foittó báiyain ókkol? Añára musolmane yó zodi héndilla baade cóttu goliyóre zodi aijja añára decólla buliyóre, e Mog Bormar bodolalla buliyóre duñri faittám, añárar mosola hondilla óito, añárar decór azadi etodin laito no louwa óite. Aijja zendilla Bangladecór maze zará pablik ókkole, ziín alem ulama ókkol Bangladecór, Allah rahám gorouk, Bangladecór alem ulama híinore imandar, decór imani jozba asé de, imani gairot asé de, híin óilde Bangladecór moloi ókkol. Ziín añárar uttoror moloi ókkol asé, añárar Sitangor uttoror moloi ókkol asé, pablik ókkol asé. Itará zendilla imani jozba deháiyore añárar decólla buliyore báfa sinta deháilo, tuáñrare gairot golai loilo. Híyar oddó gairot zodi tuáñrar añárar Arkanor zobinor ziín moloi ókkol, moloi namor maze duñródde, rifujir kempor maze dhaháñt boni giyói de, lok foijja kuñiror dóil goródde hodún na. E rifujir kempor maze hodún lok foijja, lok foijja de kuñiror fundor maze petrol dháil diya fán goródde. E foicá, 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 foicá goríyore ende zikká for Mogor dhula dóilli asé, aijja kaferor foicá no nosór, aijja Indur foicá no nosór, Borguar foicá no nosór, aijja de asé tuáñra zikká for ikká golai diyóde Mogor dhula diye fán. E hodún lok foijja kuñiror dóil goródde moloi ókkol asé de hás gorí, iín mastoror de hoóno de kela tará dide eno foijjó de manúic. Saiyó abar bekkún no, alem ulama bekkún no, héçe moloi sábor bútore añárar decót aiccé de héçe bekkún no. Zará moloi namor maze asóli zar baf maye hálali hána hái báiyore moloi banaiyé, híine holla yó tuli no farer rifujir kempor maze añára saidde noni, itará nizamor maze roiye kela tará holla tuliyore zodi imani gairot deháre tará arekkán di zabaiyore, eçe bule RSO guruf asé, eçe bule Nobi Zon Hakkur guruf asé, eçe bule giya Nosurullah Hakkur guruf asé, eçe Abdul Hakimor guruf asé, eçe hode oma kemukor guruf asé, itará dóriyore ar din tará loi zaire señsaire diya suza gora dibele. E hamot duñródde bekkún. Ziín hás gorí uggúa fisótti uggúa iyanti ebbere cári curi ore uggúa fisótti uggúa fañs zoinna komiti buli, 200 zon komiti buli hoi uggúa bañdí loiya. Ebbe cúrur loti toba goilló de itará ya. Ya, hédinna híte héçe bútore uggúa murubbi ana goré de uggúa baicca gorí ore hár gua nuan duli uggúa moloi nai Sodula buli hoi ore ya, udongor buli hoi ore tiya. Ya, passport loi ore de asé, alaiye de asé, añárare passport loi ore de asé, bidec loi zaibo. Saiyó hode ek bosóror bútore hode, añárare hode passport loi ore hode bidec. Hone de passport tui dibi de. Tui dibi de na, hosana passport. Allaye buijjó né, tuáñrare Allaye sina bazai faillé eri, tuáñrar buk maze zodi sina bazai faillé eri. Toi báiyain ókkol, iín beci ohomanottu hodún hotábattá hoó za de, ar de asé ziba uggúa Dil Muhammod buli hoó, Dil Muhammod to cúrur loti de zani hotá, zani de hotá. Aijja hé Dil Muhammodor fisali hodún añára decor maze hodún kafer ókkol yar haroto zonzaillar funde funde na har funde funde hodún 60 házar moloi duñribo de, moloi iín duñribo de eri. Ibá to notija duniyar uore dehá de ibá. Duniyar maze tuáñra dehó de haroto zonzaillar na har zonzaillar fise fise hodún moloi duñribo de, moloi iín duñribo de eri. Yar ore Feramfuror uggúa, ute moloi Mosud buli hoi ore uggúa duñre diya, hiya uggúa ya moloi ya, moloi iín duñribo de eri. Dhoóñr dhoóñr Cekul Hazir nam di diyóre, iín hár farar maze asé, hár farat asé. Báiyain ókkol, arekkán añára tuáñrare tuari fúnai, añára decót foijjonto óite moloi iíne hoddúr suille de yián, añárar gorib maincóre, amam maincóre hoddúr suille de yián, decór maze zolto óiye, uite guñça bosóttiya besara tebe elemi manúic uggúa, amam manúic, mura mura muc goru sorai sorai ere de asé, yián tiya al dol gorí códu códdan bainde, e zolta aiccé bare keda handol moloi dai gulai me goiya, gorom maze baade tare dóijje. Ó mari itare giya maze jonnotor maze golai didde. Allaye de asé itare ya ki diya aró dók, ya ki diya aró dók. Allaye de asé en goitte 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 ite 200 dan bainde de, 150 guñça loi félaiye ite. Loi baade ó hom no moredde. Hode, "Ó Allah, itar bamma lana diyos, itar lana diyos, itar hóor horiya de nana nani de hácoror maze hode nam kala gori roiye hoboror maze. Ó Allah, itara de bammar muúntu córmot foijje, itara lar kessú de dito buli, itarare arekka háñse loi zaibe te en hoi, eka hóor horilla, dada dadilla, nana nanilla, ya 50 ari loi félaiye, ute bainde de 150 dan." Uitare tula diye, ekkuare 200 dan bainde de, ete 150 de asé, itare molla ya ite loi giyói. Keén keén hamot loi giyói de, ekkán dini hotá, ekkán decót de asé, gairoti hotá, ekkán Mog Bormaye rait din zana gore de, rait din zulum, decór maze añára táite foijjonto óite, e aijja dec añárar umor aijja 20-50 faraiyé de manúic. Etodin oloti añára sai de, uite goru, sól, bandiyóre 200 ban bande de, ita háliya tula di, uitare baindare tula di, 150 háliya loi giyói. Buijjó né? Gorom maze zolto óiye, itare tula di de, 500 muc aicíl, ete duwa boli sela duwa loi giyói ite, tula di. Iín goijje baade ar alem ulama ókkole, Añára decót ziín moloi namor maze e fonditai goródde moloi ókkol asó, iín añár hóbor fúniba tuáñra. Ziín fonditai goijjó de moloi ókkol asó, tuáñrar góttu hondin ehári dán diyó, tuáñrar góror maze hondin uggúa zagir fuar aiccó, tuáñrar góror maze hondin de asé ehári sanda diyó de asé. Mohsin modarasar maze tulá di de bañal ókkol hái felaiyó. Amar manúic ziín asé híinoré de há táki baade rifuzi táiyoriyó. E rifuzir maze tuáñra aziya mohósóit bañdir, mohósóit bañdir ebbe hédin aiya, ekkeda ettór, ekkeda sór dhalai goilló de moloi ókkol ende bazur át bori bori. Tuáñrare dini elóm no foraito hoiddé no, tuáñrare nomaz dua no foitto hoiddé no. Foriyar decór maze hókumote foijjonto mana gorér Bangladecór. Tuáñra tiinor ham no, tuáñra decólla báfa sinta goró, tuáñra decólla báfa sinta goró, tuáñra decólla báfa sinta goró. Eçé mohósóit no baindó, eçé maikor maze sanda no tuilló, eçé mohósóit no goijjó. Tuáñra zendilla terfalor roiyó, héndilla terfalor maze de asé mohósóit bañdiyóre tuáñra goró. Tuáñra sór dhalai gorí, iín ze dec, tuáñra decór maze tuáñra zaiyóre sór dhalai gorí, tuáñra decór maze mohósóit modarasa de asé faka goró goi. Bangladecór hókumote hóbar hoiyé, Cék Hasina foijjonto hoitté hóbar hoiyé tuáñrare, héçe híin no manor, ottíggua NGO dórór, ottíggua foicá ola manúic baár decót asó, toré de asé, tor baf mare de asé, endilla, endilla, tor baf ma namot de, tor baf ma de asé, 80 80 zonnot zaiboi, engori gori tulá didi, tulá didi, tati lak 2 lak 4 lak tiañ loiyó, héti lak, giya, 20 50 házar mohósóit gola de aribe, tuáñra bora gori félai, iín agor dóil nai, tuáñra ziín gorór, iín agor dóil nai manúic. Buijjó né? Aziya híin no gorí, aziya honikiyóre hono, aziya háñsorot gorí, ó hoiddé no giya gorí. Decólla báfa sinta goró báiyain ókkol, tuáñra decólla báfa sinta goró, añára dec zaibar ban gorí ba decór nam nicán no tábano zar gorí, tuáñra e foijjonto yó, tuáñra ziínottú ek lombor maze tuáñrattú moloi ókkolore jihador ekkena jozba gola diya foitto de, hé zagar uore tuáñra híinor hotábatará do no hoór, honodin e moloi Sóidullah Tóidullah hoór diya, eçé fañs dinna komiti bañdé de, Dil Muhammod de, Dil Muhammodor héçe teçe duñro do, dukun sair fañs dinna, 10 dinna guruf bañdó de, híin ókkol tuáñra honodin Ore ARSA ale kine fukore zukore hábaiyore de asé, aijja faáre zongolor maze itará engori duñra duñri gorédde, tarár hondin nam dóijjo de asé tuáñra. Saé tará sára, ARSA ale kin sára, honó uggúa zedún tonzim ókkol baindó de asó, aijja ki tuáñra Wakaruddin buli ki, Mohammod Nur buli ki, Daktor Yunus buli ki, aijja zedún tonzim ókkol namor maze duñródde manúic ókkol asó, saé tuáñra e foijjonto yó añára zane zodi basi táile to táilam, mori gile to mori gilam goi. Tuáñra tío to bekkún hoboror faror maze giyó de asó. E zindigi háñt fissan zodi guzarai felaile tuáñra Arkanor zobinor nam dórai fano no sai. ARSAr jomat ibá baade tuáñra ziín foicálla buli ore duñródde asó, ARSAr jomat ibá baade tuáñra Arkanor zobinor bana nam dórai fano no sai. Ite Moloi Sóidullah hoódde ite de asé, passport diyóre, decór passport diyóre, eçé baár decót di feçódde. Tor hóiyat eriyóre, tor fuain sai nati futir hóiyat eriyóre, híin félai eriyóre, tor híinor fissane do guzarai baade passport diyóre basai decótti baade decór maze loi zai faron na. Sétolla hoidde báiyain ókkol, añárar Arkanor zobin iín de asé, ziín arusu marusu gorór. Ekkena decór bodnami baade, decór bála ekkena hóraf nam baade. Aijja dece bidece añáráre ador no goré de, añáráre eén honó dec nai de, añárar Arkanor zobinor manúic ín endilla ekkena besahára manúic. Héen hoiyóre añárar Arkanor zobinor manúicoré ador no goré de, eén honó dec nai. Aijja ki Saudi Arob buli, Bangladec buli, Pakistan buli, añárar Malaysia buli, Thailand buli, Indonesia buli, Indonesiar maze foila foila zaiyóre de asé. Oh, foila foila manúic uggúa uçíle taráre dabai hossaiye bát foijjonto hábai dilo de ínoré. Bát foijjonto hábai dilo de Indonesiar koume, baade zaite, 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 ebbe tarár fit bái, tarár ebbe fun mari. Decólla no báfi ebbe Indonesiar manúicoré ebbe funóiddo mari baade de asé, ebbe sába de de no orang gori olailo de, añárar musolman íne. Te tolla hoidde báiyain ókkol, ekkena e foijjonto yó tuáñra ekkena bála, ekkena tuáñrare Allaye de asé. Tuáñrare bála amol goríbolla Allaye de asé, tuáñrare yían nozoriya foidai gorí douk, bála nozoriya aníbolla buli aijja añáráre héndilla arusu, arusuye ze zulum ín goilló ARSAre, ze zulum ín tuáñra goillá arusu hoóde ibá tonzime. Eçé añí nam dóri de hoilé de tuáñrattú din uggúa guñça fúrai zaibo. Arusu tonzim hoóde íbaye ARSAre ze zulum ín goijjó tuáñra, Allaye montor arusu íbar dohóno tuáñra báiyain ókkol, aijja Nobison hoóde íba guruf, aijja ki Islami Mas buli hoóde íba guruf, ze duggún tonzim asé, e duggún tonzim bekkúnore Arkanor zobinolla báfa sinta goráiyore aní faribá de montor, eçé bútore zibá arusu buli hoói, arusu beci din haroni goijjé añárar tonzim inor maze, itarar loiyore bout din foijjonto deil goijjé de, héçe bútore tuáñra uggúa zodi eddin arusur jomat íba arusur partir maze eddin bát háiye de manúic íbar edde zodi ze honó tonzime gólaiyo de óito gile íba maá zaiboi baade. Íbare, íba dóngco ói zaiboi baade arusur tonzim zibá asé. Tuáñrare ekkena e hóbor ín tuáñra óito fare. ARSAr jomat íbar maze tuáñra kessú murubbiyana goródde manúic íno fúnit faro. Báiyain ókkol, ziín arusu goijjé de manúic asé, ínoré tuáñra, tuáñrar zagar maze gólaiyo, itarare suke suke saiba zodi gólaiyo de, ínoré montor itarare gólaiyo, tuáñra tonzim íba maá zaiboi. Eddin bát háiye de íba arusu buli hoói. Endilla Allah eri asé, endilla jahil koum banaiyé de, héçe bútore íba banaiyé de íba ARSU. ARSU namor maze zibá duñrer jahil koum banaiyé de héçe bútore zin ARSU banaiyé, itará bála ekkerar itarar torbiyot diyé de hén nai. Bála torbiyot ARSU re no de. Zin zará gom manúic ókkol, bála bála manúic ARSU maze accíl de asé, ítara asé gorí niyóli giyói, na ítara hotá hoór, na ítara ARSU re honó kotá saport gorér, na honó kotá bála mocuwara der. Zin bála fuain ókkol, bála elómdaror namor maze manúic ókkol accíl, ín asé gorí niyóli giyói ítara. Ítarar harkat ín dekí nizoré nize izzot bañsaibálla buli ítara góli giyói ARSU r. Te tolla hoidde bái, en ókkol beci killi lamba ói zargói. Ar de asé bála bála hotá ókkol tuáñra zedukkún añárar ARSU, hás gorí ARSA re zará saport goródde manúic ókkol asó báiyain, tuáñra de asé bekkúne dua goró, e jamat ibálla buli, Allah de asé ibáre añára muúmite ibáre loiyóre zeddúr aggúai zai fari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.